Halo guys, kembali lagi di channel ini. Kita akan preview sebuah bangunan atau sekolahan yang sudah usang ya. Udah ditinggal sekitar 12 tahun. Sudah banyak renovasi yang dirubah. Seperti ini akan dibangun tapi mangkrak ya, pembangunannya mangkrak guys. Coba lihat pemandangannya guys. Tuh lihat di belakang saya itu. Ini sudah 12 tahun kosong guys. Menurut informasi yang saya terima. Kita lihat dulu ya. Jangan lupa bantu untuk subscribe dan like-nya ya. Oke, coba kita lihat satu lagi nih. Mungkin ada yang sesuatu yang curigakan. Kita lihat dari sisi kiri dulu. Tampak ya teman-teman ya. Semuanya pada hancur nih. Mungkin karena lama nggak pernah digunakan ya. Rumahnya kosong teman-teman. Tuh lihat. Makanannya seperti ini. Kita lihat sisi kiri dulu. Ini udah diroboh, udah hampir 7 tahun. Cuma nggak dikerjakan lagi teman-teman. Jalannya masih utuh, karena jarang digunakan. Sekolahannya ini sudah ditinggi, dimasuki daun-daun. Kita lihat dari dekat, sudah banyak daun. Mencoba merayap masuk ke jendela. Kita coba lihat di sini. Kita masuk dari depan. Kita masuk dari depan. Kita lihat. Jadi dalamnya. Assalamualaikum. Ini kosong teman-teman ya. Ruangnya kosong. Lihat. Sepertinya ada bekas obat nyamuk itu. Suara apa itu ya? Ruangnya kosong. Seperti pecahan kaca juga ada di sini. Kita lihat pecahan kacanya. Nggak tahu bekas apa ya. Assalamualaikum. Ruangannya kosong. Ruangannya kosong. Sepertinya ada anak-anak yang main di luar sana. Assalamualaikum. Ini ruangan yang samping seperti dapur, sepertinya. Iya, dapur ini nggak pernah digunakan lagi. Lihat aja di atasnya sudah rapuh semuanya. Ada yang roboh. Hanya tersisa bumbu ini, bumbu masakan yang usang. Sudah usang teman-teman. Kita review belakangnya. Ini kantor sekolahan
sepertinya kantor sekolahan. Ya, di atasnya juga udah jebol. Tuh. Oke, kita lanjut ke arah samping, ke ruangan sekolahnya. Oke teman-teman, kita lanjut lagi. Kita akan menyusuri belakang ruangan sekolahnya yang katanya sudah 12 tahun tidak pernah digunakan lagi. Oke, kita agak cepat biar nggak buang-buang waktu. Ini jalannya buntu ya. Kita lihat di sini. Oh, lihat sudah hancur. Katanya sudah hancur. Assalamualaikum. Sepi sih, si hutan di kanan. Tuh lihat. Assalamualaikum. Ini ruangan kosong, seperti ruangan berkumpul atau rapat. Terlihat di sini semuanya telah usang, tanda-tandanya sudah kapuk. Nggak ada satupun lampu yang terpasang lagi, hanya sisa kepala lampu saja. Terlihat di sini stop kontaknya juga udah dilepas. Nah ini. Oke, lemarinya juga udah kosong. Lihat, hanya tersisa tuh tulisannya narkoba tiket menuju ke neraka, Menteri Kesehatan Republik Indonesia. Say no to drugs. Oke teman, kita lihat yang lain. Ruangan ini telah ditumbuhi rumput-rumput ya. Di pagarnya penuh dengan daun rumput liar. Tentunya kalau malam begitu angker teman-teman. Orang-orang di sini selalu bilang ada suara-suara aneh di ruangan ini. Tuh, ya. Assalamualaikum. Lihat ruangnya hanya tali bergantung. Nggak tahu tapi serius saya sendiri mau mengenali besi dipasangnya. Masih ada lampu 1, 2, 3, 4 yang masih terpasang, cuma stop kontaknya nggak ada. Lihat di sini. Lihat, stop kontaknya jebol. Pintunya nggak ada kuncinya. Bisa dilihat sini. Cuma ada ini dan ini jebol, terbengkalai sekitar 12 tahun. Tapi bulu kudus saya merinding. Semoga nggak dikejadian apa ya. Oke, kita lanjut lagi ke sana. Kita mesti menyusuri ruang-ruang kelas yang terbengkalai. Di sini masih ada gembok, cuma pintunya terbuka. Assalamualaikum. Ini ruang Pancasila, ruang yang keempat.
sama dengan ini sama, bahkan lampu juga nggak ada lampu di sini. Tuh, lihat sarang laba-laba yang banyak. Ini ada tumpahan apa gitu ya. Oke, kita lanjut ke ruangan berikutnya, dimana di tepi pagarnya masih dihinggapi rumput-rumput liar yang begitu angker ya. Sini. Lihat burung saya teman-teman, terdiri teman-teman, tuh lihat tuh, angker sekali tempatnya. Assalamualaikum. Ruangnya ruang kosong aja. Di sana ada ini kenangan, nggak ada apa-apa di sini, hanya jendela yang terbuka, di belakangnya kosong, ada pagar ya. Namun asli di sini takut sepi banget. Dulu ya, dulu rumah saya berdiri nih, biasanya ada sesuatu di ruangan tepi yang pasti dipenuhi dengan hutan. Tuh lihat, teman-teman bisa lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, penuh dengan hutan. Masih banyak ruangan kosong di sana, dan ini juga telah tanggal ya, seperti selebaran informasi. Kita bisa lihat di sini penuh dengan rumput dan dedaunan. Oke, kita lanjut ke sana. Sepi sekali teman-teman, nggak ada orang. Hutan tersebut, teman-teman ya, ini hasil dari samping ruangan yang kita lihat di dalam tadi. Ini ruangannya telah ditinggal 12 tahun. Nah pemirsa, demikianlah mungkin ini yang baru ini kita sampaikan. Kita lanjut lagi kemudian hari. Jangan lupa subscribe dan like-nya ya. Wassalam.